Despues di gran fiesta di Dia Nacional di Portugal, celebrando dia 8 di juni misa na Santo Sacrificio di Misa y dia 10 di juni Dia Nacional di Portugal y awe nos ta celebra dia 4 di juni nos show cultural portugues. Awe nos tin un tiki di Portugal, tiki di Madeira, presentando e parti folklorico, danza, musica, canto, baile y poesia y hopi sorpresa mas. Siguramente un anochi esplendor di cultura portugues y maderense. Mantene e cultura halto, no solamente di tur esnan cu ta representa un bandera aki na Aruba, sino cu abo ta representa e bandera di Aruba cu hopi orguyo. Y siguramente cu tin hopi cultura aki den actualmente, mi ta señora Ramona di Santo Domingo, nos tin Mexico, nos tin di Francia, di Colombia, di Venezuela, di Corsou, di tur nacionalidad y abo ta un persona ehemplar cu ta semper mantene e cultura. Y di curason, un fuerte aplauso pa John Jairo. Awe nos ta presentando e tradicion, un legado di forsa y tradicion, treciendo e cultura, recordando asina e antes pasado di Madeira y Portugal. Y mas bien awe tambe nos tin parti di folklore y aki rato nos ta bay tin un show treciendo e tradicion tipico di un comedia pa aki pa esnan cu ta presente cu e portugues ta imigra y bin aki na Aruba. Tambe nos tin anochi, cerrando e programa, un banda musical di portugues cu a bin di Corsou. Siguramente pa nos organisa e show aki, siguramente mi kier gradici inmensamente na directiva di club y siguramente otronan tambe cu a participa, mayornan cu nan yiunan a participa y tur hobennan tambe cu a participa den show, banda folklorico, banda musical, en fin. Mi no tin mas di bisa sino mucho obrigado y danki pa boso support y semper mantene nos tradicion portugues.